สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ AppleNerd นะคะรายการที่ใช้ความรู้เพื่อแบบเจิดค่ะค่ะรายการ AppleNerd นะคะรายการที่จะพาท่านผู้ชมไปพบกับรีวิวแอปพลิเคชันเด็ดๆมันๆจาก App Store นะคะและข่าวก็สิบจากวงการไอทีด้วยค่ะวันนี้นะคะเป็นเทปพิเศษอีกแล้วนะคะหลังจากเมื่อวานเราก็โซสดกันมาแล้วตั้งแต่งาน Let's Talk iPhone ที่เปิดตัว iPhone 4S นะคะวันนี้ตื่นขึ้นมาค่ะโหดิฉันคุณสรยุทธอีกแล้วก็บอกดิฉันว่าคุณสตีฟจ็อบส์ได้ไปแล้วนะคะเสียชีวิตอย่างสงบเสียชีวิตอย่างสงบนะคะด้วยโรคมะเร็งตับอ่อนด้วยโรคมะเร็งตับอ่อนด้วยวัย56 ขวบนะคะใช่ค่ะโอเควันนี้นะคะเทปพิเศษเราจะเหมือนกับว่าเราก็อยากทำให้สตีฟจ็อบส์เนาะเราก็แบบว่าจะมาพูดถึงของชิ้นสุดท้ายให้เขาใช่ค่ะเราจะพูดถึงมาว่าประวัติไทม์ไลน์ต่างๆของเขานะคะเป็นสรุปรวมย่อยๆให้ทุกคนฟังว่าเขาทำอะไรมาบ้างให้พวกเรานะคะเขาได้ทิ้งอะไรไว้ให้บ้างอะไรอย่างนี้นะก็เดี๋ยวเราเปิดตัวกันด้วยการเขาเรียกว่าคำไว้อะไรเนาะคำไว้อะไรของสามผู้ยิ่งใหญ่นะคะของโลกในปัจจุบันเริ่มจากบิลเกตก่อนคุณเขาบอกว่ากว่าครึ่งชีวิตที่ได้เป็นเพื่อนร่วมงานแล้วคู่แข่งด้วยนะและสหายผมคิดถึงสตีฟมากเรารู้ใช่ไหมเขาบิลเกตคือใครเจ้าของ Microsoft นะคะแล้วก็มีคุณมาร์กนะคะคุณมาร์กได้ตั้งคุณม้าเมืองนอกนะคะค่ะคุณม้าบอกว่าสตีฟขอบคุณสำหรับการแนะนำและการเป็นเพื่อนขอบคุณที่โชว์ว่าอะไรที่คุณทำเนี่ยเปลี่ยนแปลงโลกได้ส่วนโอบามาบอกว่าทุกคนเนี่ยรับรู้การเสียชีวิตของสตีฟจ็อบส์เนี่ยผ่านอุปกรณ์ที่เขาสร้างขึ้นมาเองนะคะซึ่งเราก็คงรู้ว่าเราทุกคนต่างมีสตีฟจ็อบส์ติดตัวกันอยู่นะคะiPhone บ้าง iPad บ้าง MacBook บ้างอะไรบ้างนะคะเป็นการรู้ถึงเขาว่าเขาอยู่กับเราตลอดเวลาใช่แล้ววันนี้นะคะใครที่เข้า Google นะใครที่เข้า Google หรือว่าหน้าเว็บของ Apple นะคะก็คงจะได้เห็นรูปนี้คุณโชว์รูปนั่นป้ายนะคะเป็นรูปนี้นะคะเป็นรูปสตีฟจ็อบส์นะคะแล้วก็เขียนว่าสตีฟจ็อบส์1955 ถึง 2011นะคะคุณอาจจะไม่รู้นะคะว่า Apple ได้ตั้งชื่อรูปนี้ว่าอะไรรู้ป่ะฮีโร่นะคะเนื่องในโอกาสนี้นะคะเราจะมาพูดถึงฮีโร่เรากันนะคะวันนี้เป็นสิ่งที่เราทำให้สตีฟจ็อบส์ได้ก็เราทำได้นะคะก็เริ่มจากเลยนะคะว่าสตีฟจ็อบส์เนี่ยเขามีชื่อเต็มนะคุณรู้ไหมสตีเวนพอลสตีฟจ็อบส์นะคะเป็นชื่อเต็มเขาเป็น CEO ของ Apple เลยเนี่ยตั้งแต่อายุ21 ปีนะคะถือว่ายังหนุ่มยังแน่นเลยทีเดียวเป็น CEO แล้วหลังจากที่เขาได้เป็น CEO มาสักพักเนี่ยก็บริหารงานมาเรื่อยๆนะคุณนะเสร็จแล้วก็อยากจะดึงผู้บริหารใหม่ขึ้นมาเป็นจอห์น เป๊ปซี่นะคะจอห์น สคอลลี่เป็น CEO ของเป๊ปซี่เข้ามาบริหารโดยที่เขาแบบพูดว่าอะไรนะที่เขาพูดคุณน่ะอยากจะทำน้ำหวานไปตลอดชีวิตหรือไงไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงโลกเลยหรือไงอะไรเงี้ยนางก็เลยเข้ามาทำคุณจอห์นเนี่ยสักพักก็จะเกิดการเมืองขึ้นในนั้นปุ๊บปั๊บสตีฟก็ออกมานะคะสตีฟออกมาทำหลายๆอย่างนะคะทั้งเปิดบริษัทคอมพิวเตอร์ใหม่ชื่อว่า Next คอมพิวเตอร์นะคะแล้วก็เป็นผู้บริหารของพิซซ่าหลายคนอาจจะไม่รู้นะคะว่าเบื้องหลังของการ์ตูน Toy Story ซึ่งเป็นการ์ตูนที่เราผูกพันตั้งแต่เด็กใช่มีประมาณ30 ภาคใช่ถูกต้องเบื้องหลังความสำเร็จหนึ่งนั้นก็คือสตีฟจ็อบส์นะคะเขาก็ออกไปทำอะไรมากมายนะคะช่วงนั้นเป็นช่วงที่ Apple ตกต่ำนะคะเนื่องจากผู้บริหารเหมือนว่าออกโปรดักต์เยอะนะแล้วไม่ประสบความสำเร็จเลยตัวเลยอะไรเงี้ย Apple ก็เลยต้องการที่จะดึงจิตวิญญาณของ Apple กลับมานะในที่สุดเขาก็ดึงสตีฟจ็อบส์กลับมาโดยการซื้อ Next มันเป็นเรื่องตลกนะคุณเขาก็พูดกันว่าApple ซื้อ Next หรือ Next เป็นคนซื้อ Apple เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าการที่ Apple ไปซื้อ Next เนี่ยก็เหมือนกับว่าเขาอยากได้ตัวสตีฟจ็อบส์กลับมานะซึ่งเรียกได้ว่าเป็นจิตวิญญาณของ Apple เลยก็ว่าได้นะคะก็พอสตีฟกลับเข้ามาในบริษัทยังไงคะเขาทำอะไรบ้างเขาก็ได้แบบเหมือนแบบเปลี่ยนแนว Apple เนอะโดยการเอาเทคโนโลยีเปิดผสมดีไซน์นะคะดีไซน์แล้วก็ก้าวสู่โลกบันเทิงโดยการที่ปี2001ค่ะเขาได้เปิดตัว iPod นะคะซึ่งมันก็เปลี่ยนแปลงวงการเพลงนะคะหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยเขาก็เปิดตัว iTunes ขึ้นมาอีกซึ่งนั่นทำให้วงการเพลงเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลนะคะเทปคาสเซ็ตเราจะไม่มีการเทปคาสเซ็ตแบบว่า100 ตลับของพี่เบิร์ดอะไรต่อไปทุกวันนี้ก็จะซื้อผ่านดิจิตอลดาวน์โหลดเป็นซิงเกิลไปอะไรไปนะคะ
และในปี 2007 iPhone ค่ะ iPhone ได้ถือเขาก็ได้เปิดตัว iPhone เกิดขึ้นนะคะแต่คุณรู้ไหมว่าก่อนที่ iPhone จะเปิดเนี่ยย้อนไปเมื่อนานมาแล้วเลยอ่ะมันได้มีผลิตภัณฑ์หนึ่งที่ชื่อว่า Apple Newton เป็น PDA แบบว่ารุ่นแรกเลยล่ะของโลกเลยนะคะแล้วไงรู้ไหมคะเจ๋งค่ะพูดถึงอีกอย่างหนึ่งที่สตีฟ จ็อบส์เคยทิ้งไว้ให้นะคะและคนอาจจะไม่รู้เลยนะคะว่าสิ่งเล็กๆที่เราเรียกว่าเมาส์นะคะมาจาก Apple นะคะมาจาก Apple ค่ะนะคะคือคุณคิดสภาพความลำบากของเราดิเวลาเราใช้งานโดยไม่มีเมาส์อ่ะคนที่เคยชินเมาส์จะเข้าใจอ่ะเขาเป็นคนเอาเข้ามาใช้แต่ไม่ใช่คนริเริ่มเนอะใช่ไม่ใช่คนริเริ่มแต่เป็นคนแบบว่าที่นำมาให้เรารู้จักเมาส์อ่ะจนถึงทุกวันเนี้ยนะก็เป็นเพราะนางนะคะหลังจากนั้นก็2010เป็นช่วงของอะไรคะ iPad นะคะหลังจากนั้นชีวิตเราก็เปลี่ยนและชีวิตเราก็เปลี่ยนไปนะคะ iPad เนี่ยดิฉันว่าเป็นนวัตกรรมที่โคตรพลิกเลยคุณรู้ป่ะทำไมเราไม่เคยคิดถึงมันอ่ะไอ้แท็บเล็ตอ่ะนึกออกมาในที่สุดสตีฟ จ็อบส์ก็เอามายกขึ้นมาพูดถึงและในที่สุดมันก็เป็นกระแสตามมาเรื่อยๆแหละคุณสังเกตมั้ยเราไม่เคยเห็นแท็บเล็ตที่ดังๆมาก่อนนั้นนึกออกป่ะพอ iPad ปุ๊บทุกอย่างAndroid อะไรว่าไปออกมาเยอะแยะนะคะนั่นก็ถือว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สตีฟ จ็อบส์ทิ้งไว้ให้เรานะคะแล้วนอกจากนี้นะคะเราจะจัดงานให้สตีฟ จ็อบส์นะคะเป็นงานแบบว่าคล้ายๆกับการระลึกถึงพระชนม์สตีฟ จ็อบส์ชื่อว่างาน Great Jobs จัดวันที่อาทิตย์ที่9ตุลาคมนี้นะคะที่ดิจิตอลเกตเวย์ชั้น4เวลาประมาณบ่ายโมงนะภายในงานเราจะมีการแลกเปลี่ยนทัศนคติกันระหว่างชุมชนคนรัก Apple นะคะพรีเซนต์เกี่ยวกับพวกสิ่งที่สตีฟ จ็อบส์ได้ทิ้งเราไว้มรดกตกทอดเขาทิ้งอะไรไว้ให้เราบ้างนะคะมามากมายนะคะประกอบไปด้วยคุณซีฉัตรปวีใช่ค่ะอาจารย์ธัญวัฒน์จาก SMT แตกนะคะแฟนเพจกลุ่มคนรัก Mac Lover นะคะรายการแบร์ไต่ด้วยนะคะแล้วก็มีขนมให้กินด้วยจากได้โดนะคะคือคุณเข้าใจป่าวว่างานเนี้ยเราแบบถึงแม้เราจะบ้าคลั่ง Apple ยังไงถึงเราจะแบบชื่นชอบสตีฟ จ็อบส์ไงแต่ว่าเรายังไม่ลืมคนไทยนะคะภายในงานเราก็จะมีการระดมทุนเพื่อที่ช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมในนามของกลุ่มชุมชนผู้รัก Apple ของประเทศไทยนะคะก็ยังไงก็อยากให้ไปกันเนาะดูทัศนคติของแต่ละคนแล้วก็ยังจะมีแบบว่าได้ทำบุญด้วยดูดารากินขนมกันนะคะเข้างานฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะไปพกสตางค์ไปทำบุญอย่างเดียวใช่ค่ะย้ำกันอีกครั้งนะคะวันอาทิตย์ที่9ตุลาคมนี้นะคะที่ดิจิตอลเกตเวย์ชั้น4เวลาประมาณบ่ายโมงนะคะรายละเอียดยังไงเราจะฝากไว้ในแฟนเพจถูกต้องค่ะ facebook.com/AppleNerdTV ค่ะนะก็เดี๋ยวนี้เราจะฝากไปด้วยคลิปนึงแล้วกันคุณอาจจะเข้าใจว่าการพรีเซนต์สุดท้ายของสตีฟ จ็อบส์เนี่ยมันคือiPad บ้าง iPad 2บ้างอะไรอย่างนี้นะคะแต่จริงๆมันไม่ใช่ไงมันไม่ใช่นะคะสิ่งที่เราว่ากันว่าเป็นงานสุดท้ายของสตีฟ จ็อบส์จริงๆคือการพรีเซนต์การสร้างออฟฟิศของ Apple ใหม่ณสภาเมืองคูเปอร์ติโนนะคะเป็นรูปโดนัทเห็นบอกใช่ไม่คุณแต่แบบงานระดับนี้มันไม่ถึงต้องถึงมือ CEO เข้าใจป่ะถูกต้อง CEO อาจจะไม่ต้องทำเองอะแต่ว่าสตีฟ จ็อบส์ของเราอาจจะมองการไกลกว่านั้นนะคะดิฉันว่ามันเป็นการทิ้งทวนนะเป็นการทิ้งทวนเพื่อจะให้เป็นต้น Apple ต้นสุดท้ายของเขาไงที่เขาปลูกอ่ะเหมือนกับว่าอันเนี้ยเป็นของสตีฟ จ็อบส์เป็นคนทำให้มันเกิดขึ้นมานะคะเราจะมาดูคลิปนี้นะคะเป็นครั้งสุดท้ายที่ส่งท้ายนะคะว่างานสุดท้ายของสตีฟ จ็อบส์เนี่ยเขาทิ้งอะไรไว้ให้เรานะคะยังไงก็อาทิตย์หน้าเราคงเข้าสู่ภาวะปกตินะคะแล้วก็ขอบคุณพวกคุณมากสำหรับการติดตามนะคะเรามาดูกันว่าอาทิตย์หน้าเราจะมีอะไรให้ทุกคนดูกันนะคะไปแล้วนะคะแล้วเจอกันปิดท้ายวิดีโอคลิปนะคะไปแล้วสวัสดีค่ะบ๊าย At this time, we have ceremonial manners and presentation, and it is my honor to call. I'm going to take a little things out of order, and actually, it's under oral communication. And as you know, Cupertino is very famous for Apple Computer, and we're very honored to have Mr. Steve Jobs to come here tonight to give a special presentation. Mr. Jobs. Welcome, Mr. Jobs. It looks like you have a fan club here. Thanks, yeah. Thank you. Apple's grown like a weed. And as you know, we've always been in Cupertino. Started in a little office park and eventually got the buildings we are in now at the corner of Deanza and 280. But and those buildings hold maybe 26
2,800 people, 2,800 people. But we've got almost 12,000 people in the area. So we're renting buildings, not very good buildings either, at an ever greater radius from our campus. And we're putting people in those. And it's clear that we need to build a new campus. So we're just out of space. And that doesn't mean we don't need the one we've got. We do need it. But we need another one to augment it. And so we've got a plan that lets us stay in Cupertino. And we went out and we bought some land. And this land is kind of special to me. When I was 13, I think, I called up Hewlett & Packard were my idols. And I called up Bill Hewlett because he lived in Palo Alto and there were no unlisted numbers in the phone book, which gives you a clue to my age. And he picked up the phone and I talked to him and I asked him if he'd give me some spare parts for something I was building called a frequency counter. And he did, but in addition to that, he gave me something way more important. He gave me a job that summer, a summer job at Hewlett Packard, right here in Santa Clara off 280, the division that built frequency counters. And I was in heaven. Well, right around that exact moment in time, Hewlett and Packard themselves were walking on some property over here in Cupertino, in Prune Ridge, and they ended up buying it. And they built their computer systems division there. And as Hewlett Packard has been shrinking lately, they decided to sell that property, and we bought it. We bought that, and we bought some adjacent property. It all used to be apricot trees, apricot orchards, and we've got about 150 acres. And we would like to put a new campus on that so that we can stay in Cupertino. And we've hired some great architects to work with, some of the best in the world, I think. And we've come up with a design that puts 12,000 people in one building. You can think about that. That's rather odd. 12,000 people in a building, in one building. But we've seen these office parks with lots of buildings, and they get pretty boring pretty fast. So we'd like to do something better than that, and I'd like to take you through what we'd like to do. So this is supposed to work here. There we go. Can you see this? Yep. Yes, we can. Great. So here's where we are today, which is on Infinite Loop Drive, again at the intersection of De Anza and 280. Mr. Jobs, you can actually draw on the screen. That's how high-tech we are. Oh, good. Use your finger. So instead of pointing in the air, you can just draw. I don't really need to draw on the screen. It's okay. You can see it clearly. And what we've done is we've bought this land right here. We tried to buy the apartments in the corner, but they're not for sale, so we couldn't buy those. But we bought everything else. And the campus we'd like to build there is one building that holds 12,000 people. And it's a pretty amazing building. Let me show it to you. It's a little like a spaceship landed. But there it is. And it's got this gorgeous courtyard in the middle, but a lot more. So let's take a closer look at it. It's got curve. It's a circle, and so it's curved all the way around. As you know, if you build things, this is not the cheapest way to build something. There's not a straight piece of glass on this building. It's all curved, and we've used our experience in making retail buildings all over the world now. And we know how to make the biggest pieces of glass in the world for architectural use. And we want to make the glass specifically for this building here. We can make it curved like this all the way around the building. And you can see what it will look like. It's pretty cool. Again, today, about 20% of the space is landscaping. Most of it is a big asphalt parking lot.
several big asphalt parking lots. So 20% of it is landscape. We want to completely change this, and we want to make 80% of it landscape. And the way we're going to do this is we're going to put most of the parking underground, so that we can have 80% be landscape. And you can see what we have in mind. I mean, there's nothing like this on the property now. It's pretty bad. Today there are 3,700 trees on the property. We'd like to just almost double that. We've hired one of the senior arborists from Stanford, actually, who's very good with indigenous trees around this area. So we'd like to plant a lot of trees, including some apricot orchards. And again, you can see what it might be like. And this is some of the infrastructure. The main building, we have parking underneath the main building, and that's not enough, unfortunately, and we have a parking structure here as well. The building's 4 stories high, as is the parking structure. So there's nothing high here at all. We want the whole place human scale. It's actually about the same as what we have in Cupertino right now. And an energy center, we deal with people sitting at computers all day writing software. And if the power goes out on the grid, we get to send everybody home. So we have to have backup power to power the place in the event of brownouts and stuff. And I think what we're going to end up doing is making the energy center our primary source of power, because we can generate power with natural gas and other ways that can be cleaner and cheaper, and use the grid as our backup. And we think that makes more sense. We've got an auditorium because we put on presentations much like we did yesterday, but we have to go to San Francisco to do them. And a fitness center and some R&D facilities. These are just things that where we do testing, and we need some buildings to test in, and there's hardly any people in them. So this is roughly the kind of thing that we're thinking about. And we're thinking about 12,000 people. I put 13 on the slide just because we may get a little luckier than 12,000. So we're up roughly 40% in people versus what the site has been used for already. And we're increasing the space to 3.1 million square feet, so 20% increase in space. The landscaping, though, increases by 350%, which is nice. The trees by 60%. The surface parking goes down by 90%. And so I think the overall feeling of the place is going to be a zillion times better than it is now with all the asphalt. And the building footprint actually goes down by 30%. So we want to take the space and in many cases making it smaller or putting more of a desirable thing on the space. And that's what we'd like to do. So just want to give you a look at it. This is a cafe. We have cafes in our facilities, and this cafe will feed the better part of 3,000 people at a sitting, because that's what you need when you have 12,000 people in a campus. And so that's what we're looking at. And I'd love to answer any questions if you have any. Thank you, Mr. Jobs. And we're really excited that you call Apple our home. If you go to your shop at One Infinity Loop, you have a T-shirt that says the mothership has landed. And if you look at this picture, definitely the mothership has landed here in Cupertino. Mm-hmm. Is there any questions or comments from my council colleagues?
Councilmember Wang. Hi, Steve. Hi. Quick question. I think people are curious as to know what the city residents can benefit from this new campus. Well, as you know, we're the largest taxpayer in Cupertino, so we'd like to continue to stay here and pay taxes. That's number one. Okay. Because if we can't, then we have to go somewhere like Mountain View, and we take our current people with us, and we give up and over years sell the land here, and the largest tax base would go away. That wouldn't be good for Cupertino, and no, of course wouldn't be good for us either. So that's number one. And number two, we employ some really talented, great people, and across the whole age spectrum. A lot of people right out of college, hire a lot of Stanford grads, etc. And you know, people that are in their 50s and even 60s, like me, I'm in my 50s. So I think that a lot of them want to live around where they work. We have a lot of people riding their bikes to work now. We also run a bus service. We've got 20 buses that run on biodiesel fuel. They're the cleanest buses you can buy. And we've got 20 of them doing routes all the way from San Francisco to Santa Cruz, bringing people in. And we think that we do very well with that here. So those are the kinds of things I think could benefit Cupertino. An influx of a tax base, an influx of very talented people who are, you know, getting paid. We put them in a fairly affluent group of people, and many of them would choose to make Cupertino their personal home as well as their professional home. I think there's a lot there. Plus, a whole lot of trees and true. Those are a whole lot great less asphalt. Those are great things. I think it'd be more specific. It's that, do we get the free Wi-Fi or something like that? Well, see, I'm a simpleton. I've always had this view that we pay taxes and the city should do those things. That's why we pay taxes. Now, if we can get out of paying taxes, I'll be glad to put up Wi-Fi. We should use our sales tax, part of that, to provide the iPad or something to our residents and then get a free Wi-Fi. Yeah, I think we bring a lot more than a free Wi-Fi. And so... Totally agree. Well, thanks so much. Sure. Councilmember Honey? Yeah, so first of all, it was interesting your throwback to HP. As a 35-year HP employee, most have been on the Cupertino campus in those buildings there. Obviously felt sorry when I heard that they were consolidating and moving. But now that we've seen your plans, the word spectacular would be an understatement. And I think that everybody's going to appreciate what clearly is going to be the most elegant headquarters, at least in the U.S. that I've seen. So we definitely appreciate the work that's gone into it and look forward to working with you to move it through the process. Thank you. I think we do have a shot of building the best office building in the world. And I really do think architecture students will come here to see this. I think it could be that good. So, but... Yep, appreciate it. Yeah. Thank you. Councilmember Chang? Yeah, Mr. Job, thank you very much for coming. Sure. We met, the city manager and I met Mr. Cook and Mr. Oppenmeyer and also Terry at your campus and see the concept. It's a very good one. I do have a question about, at that time they mentioned about the current Infinity Loop will remain the same. The employee will stay there, right? Yeah, we need both to hold everybody. So that one will host about 8,000, 9,000 people? No. About 2,600. Oh, 2,600, okay. Yeah. And then this one will host 13,000, okay. 12,000. 12,000, okay. That's our current plan. All right. So then my concern is, last time I forgot to ask Terry about the safety issue, because you have only one building, has so many people there, so all the safety will be put into consideration, like a fire, everything. Oh, of course. Okay. Yeah, no, we spend a ton of time
identifying and hiring what we think are the best people in the world at doing what we do. The last thing we want is for anybody to get hurt. Okay. So, yeah, of course, we're going to, I mean, the whole building has to be designed with pretty precise requirements for safety. But we'll even go beyond those. Sure. And then the second question is, because the increase of the employment, the resident is concerned also about the traffic. So you have any plan to alleviate the traffic? Well, we're not increasing the employment by much. You're not? No. Okay. It's by like 20%. So we're not increasing it by much. Okay. All right. Also, I know you care about the air quality. Yes. I understand that you are not allow any employees smoke inside the building, right? Correct. So both my parents died of lung cancer from smoking, so I'm a little sensitive on that topic. Sure. So I just want to let you know, be aware. I don't know you're aware or not. There's a Lehigh Southwest cement plant nearby has air pollution to this area. Are you concerned about that? Are you aware of that? What is it? The cement plant is polluting the air in the entire area. The cement plant, that's the Kaiser? Yeah, 24001 Stevens Creek. I grew up about 5 blocks away from that, 6 blocks away. Oh, okay. So I'm pretty familiar with the Kaiser plant. Okay. And, yeah, I think it'd be great if the Kaiser plant wasn't there, but, you know, they bought the land fair and square, so probably they're not going anywhere. Okay. But if you kick Kaiser out, I wouldn't cry. All right, thank you. Thank you, Councilmember Chang. Councilmember Wang, you have a very quick question, right? Oh, yeah, very quick question. Steve, can you give us the estimate timelines and when you plan to submit the plan and when you're going to do the groundbreaking and when we can see the real building? Yeah, well, I ask that question a lot of our people, too. We want to submit plans fairly quickly. We want to break ground next year, and we want to move in 2015. 2015? Yeah. Okay. All right, very good. Thank you so much. We're really honored to have you to be here. I know it's not easy to get you here. And I think your technologies really make everybody proud. And we put Cupertino in together with Apple. Now we're really proud of it. Well, thanks. We're proud to be in Cupertino, too. Thanks. Thank you, Councilmember Wang. I think she stole my question. I was going to ask you when did you break ground so you can start collecting those sales tax dollars from you. No, exactly. But, you know, when Chris and I met with Mr. Jobs, you know, I found out a little bit more about him is that actually he is a hometown boy, graduated from Cupertino Middle School where my daughter's going, went to Homestead High School. So Mr. Jobs is very well familiar with the city of Cupertino. So we're very fortunate that you found it here in Cupertino. You decided to expand here in Cupertino. There's many choices across the country, and I'm sure that many governors and many mayors said, please come to us, but you decided to stay here. And I think it's because Cupertino is such an innovative place, a diverse place, and educational-wise that we have such wonderful schools, and later on we'll hear some other students on how they got awarded and our schools are doing so well. One thing that I want to ask you is to keep in mind is giving back to the community. And one thing that we would love to do, and I'm sure that our staff will talk about, is that we don't like going to Valley Fair or going to Los Gatos for an Apple store. We would love to have an Apple store here in Cupertino. Yeah, and I can show you. I even have, you know, my iPad 2 here, which I love this technology here. You know, so if it cooperates with me, but you know, this is wonderful. It's a wonderful technology, and my 11-year-old just loves this iPad 2. Yeah, the problem with putting an Apple store in Cupertino is there just isn't the traffic. So I'm afraid it might not be successful. If we thought it'd be successful, we'd love to. We'll help you make it successful. Again, thank you very much for coming with me. I'm sure that you guys are very lucky to hear this very historical moment that, you know, you were here about, 5 years ago, was it, Chris, that you made the announcement you bought the 55 acres, then you bought another 100 acres from Hewlett-Packard, and Apple is truly a technology of innovation, and our city staff and city council looks very forward to working with you and helping you succeed here in our community. Thank you very much. Let's give a big round of applause for Mr. Steve Jobs. Thank you.
Well, we'll get back to working on our plans so we can get back to you as quick as possible. Sure. Thank you very much, Mr. Jobs. Thanks. Thank you.